Smijte se, smijte se, smijte se. Jer on je jedna ljigava koji zna šta Nenada najviše boli i namjerno je sinoć udario na mene i čeka. I danas, cijel dan viče. Da čujemo Zmaja. Kad bude položio već zube, ne znam čime će da stiska, pošto će desiti da ga bole. Da vidimo Zmaja, gde ode Zmaja? Vreme da saopštim odluku produkcije za ovaj nemio incident od sinoć. Ove što smo sad. Ovo što smo vidjeli. Za ovo dana ćemo vidjeti novu odluku produkcije. Ovo je za sinoćna. Ovo je danas što sam ja Zmaj mene napao. Ovo za sinoć kazne su izolacija 24 sata za Gastosa. Odlažu se. Kazna 3000 evra. Super. Nagrada Zmaju 2000 evra zato što nije uzvratio. I mene, i vi, i sve. Samo sam rekao da je pravično govorila, da je svaka riječ da je svaka riječ kao i zato što su pustili u spavačku sobu i meni skočila 12 puta, ni za stolice nisam ustao sa svog mjesta iza jutarnjeg, to može kurbla posvjedočiti Java, rekla da sam govno, da će me gaziti, da će me onaj Gastos gaziti, da će mi namještati zelenjaru, da će me gaziti, da sam govno i da će njih dvoje mene gaziti kao bilo što uplašio nečeg. Upoznajte pa, potupala je sporazum. Što nije imala pravo, nije ga ni pisala, ni tu i bila. Pisala ga je naša draga Anđela. U služno poštovanje, u sporazumu je stavljeno kako smo se naš dvojica favorita dogovorili da ćemo dizati rejting Happy televiziji obostrano zajedno, bez svađe, pozdravljajući i Bugazenije i Zmajogradu. No međutim, ušla je kurva, ortodoksna, koja se jebe po parovima i u parovima broj 1 prvim gdje pobjedla jebavala se javno, koja se jebe javno, svi učani znaju, jebe se po čoškama, jebe se po toaletu, jebe se po kupatilima, jebe se na krevetu, svi gledamo, a priča kako ja danas na suđenju branim vesnu, najgoru vraću Govana i kaže kako ja jer je bolje nama da ti mi je balaca javno u kamerama, Zorica Zurdukić, koja mora liši. Zahvaljujem se i svima što se tako zove. Za sve što je došla. Ružica je za dosta Zmaja, Ružica je za legenda. dosta Zmaja. Ne možeš ti, Zorica govori.